haꞈ yuˬ piˇ a yoˬ. Nuˇ kaꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ gaˬ la-oˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ Yeˍsuˆ paw peuˬ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ a yoˬ. Oˬ, Haˍleˍluˍyaˍ, Yeˍsuˆ paw peuˬ. Venˇbaˆ yaˇ pon yawˇ yaꞈ la ve, kaꞈ jaˇ kaꞈ jaˇ aˉ boˆ daꞈ ve maˇ cawˬ. Nuˇ hkawˇ ehˉ hk'oˆ ceh g'a zuhꞈ ve. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, December ha pa 21 shiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve, henˇ yuˬ tuˬ ve, Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na yuˬ shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 21 leh 21 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, zuhꞈ maˆ mawˬ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, Daˍviˆ ve yaˇ Yoˇsehꞈ-oˬ, nawˬ ve awˬ miˇ ma Maˍriˆ htaꞈ heuˆ tuˬ taˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ hu ve lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw yoˬ. Yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ leh, nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon hkawˇ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma gu leh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve, co co taiˍ taiˍ Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yanˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw taiˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui cawˬ ve Christmas ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a na heuˆ leh, na yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sheh hawˉ teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui cawˬ ve Christmas ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui cawˬ ve Christmas ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ peuˬ leh, Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaˍ htaꞈ Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaˍ awˬ hk'oˆ lo dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve Aˍdanˍ Eˇvaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve awˬ hk'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'ai ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ loꞈ la ve, chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ loꞈ la leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ ce k'ai leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo venˇbaˆ biˇ sheˆ k'ai ve yoˬ. Venˇbaˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaˍ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve awˬ pa taw, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ a loˍ g'a mehˉ k'ai g'a ce k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve prophet teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ jawˇmawˇ lonˉ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve chaw, a sho-eˬ ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ piˇ daꞈ kehˬ ve chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai peuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ kanˉ hk'a gu taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Christmas awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, miˬguiˬ chaw haˉ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, co tiꞈ ha tiꞈ g'a leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve gu taˍ ve kanˉ hk'a awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. G'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ miˇ ma Maˍriˆ htaꞈ heuˆ tuˬ ve taˇ dawˇ haˍ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo Maˍriˆ yaˇ hu la leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ awˬ pon dawˇ nyi tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu dawˇ nyi tuˬ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ caˉ te leh k'oˆ piˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ Maˍriˆ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ maˇ paw la sheˍ ceh ceh, Maˍriˆ geh maˇ zuhꞈ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve, hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai shaˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 1, ka naˆ ehˉ 30 te leh 31 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbeˍlaˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbeˍlaˆ laˬ leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Maˍriˆ-oˬ, taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ hu la leh yaˇ paˍ paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Maˍriˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ lehˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbeˍlaˆ htaꞈ teˇ caˉ te leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ yawˇ kaꞈ dawˇ nyi leh leuˆ yuˬ tuˬ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ. Shehˆ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Maˍriˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, Maˍriˆ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e hpehꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ na lo k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi lehˬ Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ caˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ na yuˬ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ ve yehˬ k'a lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yehˬ k'a, awˬ bon uiˍ ve yehˬ k'a, awˬ bon g'a maˇ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Maˍriˆ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ leh, bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ puˍ htaꞈ kaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh taˉ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 46, 56 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, Maˍriˆ ve chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ puˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ, tcuhˉ kuiˬ biˇ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a k'o, hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, Maˍriˆ geh teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh nyi awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ puˍ hpehꞈ chehˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ lehˬ, G'uiˬsha yehˇ taˍ ve daꞈ kehˬ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ taˍ ve, hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve htaꞈ awˬ to nyi ma co ha chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve chaw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi yonˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le htaꞈ yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ k'awehꞈ, a shawˉ puiˉ ve cheuˬ ve shiˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ chehˇ-aw k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Christmas ve awˬ hkui lehˬ, a shu awˬ to awˬ pon hpehꞈ sha tuˬ awˬ pon ca ve maˇ heˆ. A shu awˬ to hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ tuˬ, a shu ve a loˍ aꞈ g'aꞈ ca ve maˇ heˆ. A shu hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ ve, a shu awˬ to g'a gaˇ ve g'a tuˬ htaꞈ coˇ caˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na Christmas ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui shiˍ-a ve, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui cawˬ ve Christmas a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ Yoˇsehꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ yaˇ hui hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh, chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve hk'aˆ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve, haꞈ yuˬ g'a ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbeˍlaˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 8 te leh 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbeˍlaˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Taˇ kawˆ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Gaˍbeˍlaˆ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ kaˆ jaˇ jaˇ ve, heh hk'aw lo yawˬ moˍ htaꞈ hawˉ chehˇ ve, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve yawˬ hawˉ paˍ hui htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ ca hto piˇ la ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, heh hk'aw lo yawˬ hawˉ paˍ hui htaꞈ ceh hto la ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a sheh Gaˍbriˍlaˆ k'oˆ ve le, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve ce. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ, chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ doˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo doˆ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ kaꞈ doˆ taˍ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Meˍsiˉyaꞈ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi shehˆ hkawˇ choˬ kaˬ lo tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve hk'e, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve, yonˍ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi hk'awꞈ Hkriꞈ paw la ve Christmas ha pa chi awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ shiˍ chehˇ-oˬ naˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ shiˍ-a kaꞈ leuˇ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ taˍ leh ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ nyi internet online sha taˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ taˍ ve November pa 8 nyi, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ mehˇ keu leh awˬ hoˉ naˬ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, NLD awˬ moˍ g'a taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ. NLD awˬ moˍ mehˇ keu leh g'a taˍ ve awˬ lawn chi lehˬ, ma mvuhˇmiˬ yaˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 50 hk'awꞈ chi hk'awꞈ hpaˆ coˇ caˇ laˬ ve dawˇ law laˬ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi biˇ la ve awˬ lawn ha lehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ tiˉ maˇ heˆ le, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a ga ha lehˬ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve sha taˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Covid-19 a naꞈ caˉ daꞈ leh, ကာကွယ်ဆေး tehꞈ k'oˆ ve juˇ fanˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ, a naꞈ maˇ g'a hpehꞈ la tuˬ juˇ fanˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ te tawˆ g'a-oˬ mehˍ. Juˇ chehˇ-oˬ mehˍ, yehˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Maˇ maw maw k'o ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ kaꞈ gaˬ la ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve sha taˇ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ laiˉ mvuhˇmiˬ, miˬguiˬ laiˉ ha mvuhˇmiˬ ve chaw suhˍ hinˉ laˬ g'aˇ hpaˆ ve ha lehˬ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ naˬ gaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh gaˇ le. Yaꞈ nyi Covid-19 pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma shuˍ shaꞈ hpehꞈ bawˬ hpehꞈ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ ကာကွယ်ဆေး juˇ fanˬ tuˬ naˆ tsuhˇ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ pa taw, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Haˆ haˆ gaˬ la piˇ-oˆ, haˆ haˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh htaˇ leh ha lehˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ tanˬ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ yoˬ le. Chi kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ htaꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11, 12, a sheh awˬ na lo ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve, yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, co ha a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon ceh ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ heˆ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ pon ceh ngaˬ hui paw sha ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ceh ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn sha taˇ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. G'aw k'ai peuˬ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 1 te leh 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ to nyi ma co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ taˍ ve 2020 hk'awꞈ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na paw la taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la leh, G'uiˬsha ve k'aw jaw hk'oˆ lo mui taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ, yaꞈ nyi ha lehˬ tuˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn sha taˇ chi teˇ maˬ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ maˇ mehˉ puiˉ ve, maˇ luˬ k'ai puiˉ ve, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, tcuhˉ kuiˬ htaꞈ g'a k'awꞈ hpeuꞈ leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon, awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ choˬ kaˬ lo cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh choˬ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu awˬ to htaꞈ na nyi tcuh gaˇ ve na nyi hkawˇ ehˉ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ leh yonˍ peuˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ leh yonˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve laˇ? A shu awˬ to htaꞈ na nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ leh yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ, co tiꞈ ha tiꞈ laꞈ shawnˍ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh na nyi hkawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ nyi haꞈ yuˬ tuˬ gu chehˇ ve laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ nyi bon hkawˇ g'a kaˇ leh haꞈ yuˬ tuˬ nyi ma gu chehˇ ve laˇ? A shu awˬ to htaꞈ na nyi sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ nyi ma gu chehˇ ve chaw yoˬ law k'o lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve nyi ma gu law chehˇ ve chaw htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh che leh nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ law taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ law chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Na nyi tcuh gaˇ ve na nyi hkawˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Christmas awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ maˇ loˍ leh, maˇ dawˇ cawˇ leh, vuiˇ daꞈ tuˬ, hpaweh tuˬ nawˬ coˇ caˇ chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ loˍ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ maˇ cuˇ kaꞈ hpehꞈ-aw tehꞈ dawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vuiˇ daꞈ tuˬ, vuiˇ kuiˬ lo hpaweh tuˬ nawˬ coˇ caˇ chehˇ ve laˇ? Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ dawˇ leh, vuiˇ kuiˬ lo hpaweh chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ law taˍ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ loˍ ve teˇ nyi, k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn awˬ nyi htaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve yehˬ miˉ k'oˍ chaweh hpaw leh law haꞈ yuˬ chehˇ-aw k'oˆ ve, ha lehˬ ve sha tanˇ, nawˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ dawˇ nyi tuˬ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Christmas awˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ g'a peuˬ htawˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ baˬ tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve laˇ? Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ baˬ leh, yaꞈ k'aw awˬ piˍ, awˬ hk'aˇ piˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ lo k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ nawˬ dawˇ nyi chehˇ ve law k'o, nawˬ lehˬ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ pa geh k'awꞈ la tuˬ, awˬ pa lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e, nawˬ htawˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ nawˬ htawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, teˇ nyi teˇ yanˇ, yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ maˇ k'oˆ, ciˬ hk'awꞈ maˇ k'oˆ, nehˉ hk'awꞈ maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ yanˇ nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ duˬ te leh, Yeˍsuˆ geh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ leh haꞈ yuˬ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ tehꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ, ha lehˬ ve sha tanˇ, a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, awˬ na lo k'oˆ k'ai peuˬ ve dawˇ nyi tuˬ na nyi hkawˇ ehˉ awˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ lawn uiˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi taˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na Christmas ve awˬ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ peuˬ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Luˉkaꞈ liꞈ 2 aˬ sheh 8 te leh 15 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ hawˉ paˍ hui lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve hk'e, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo haˆ haˆ k'ai leh, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ kaꞈ, nuˇ luˬ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh taˉ leh, oˉ k'oˍ pui taˉ leh, ha lehˬ ha k'a k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ leh ha lehˬ ha k'a oˉ k'oˍ pui leh k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, taꞈ iˉ jo chehˇ ve maˇ heˆ, jo baˬ ve maˇ heˆ, zuhꞈ baˬ ve maˇ heˆ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ te chehˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui g'a mawˬ taˉ ve awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ paw la peuˬ ve awˬ lawn, yawˇ hui g'a mawˬ leh oˉ k'oˍ g'a pui taˉ ve, yawˇ hui g'a mawˬ leh g'a chiˇ mvuh taˉ ve awˬ tehˬ awˬ na awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ, chaw chi ma htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve, k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, k'awꞈ hto maˍ piˇ pa taw, g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ hk'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ anˇ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hkawehˇ teˇ g'a k'oˆ k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hto piˇ ve pa taw, chaw maˇ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ haꞈ yuˬ la ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui g'a mawˬ taˉ ve hk'e, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ hto piˇ ve pa taw, lehˬ g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon daꞈ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hkanˍ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hto laˇ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi hk'awꞈ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ pa taw maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ pa taw maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pa taw maˇ k'oˆ, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la piˇ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu bon maˇ maˇ g'a piˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu bon g'a ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui cawˬ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Christmas a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu bon g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, awˬ hkui cawˬ jaˇ ve Christmas a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ na lo ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ kaꞈ, Maˍriˆ kaꞈ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ caˉ G'uiˬsha hto piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve chaw, awˬ bon g'a maˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve chaw, daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Luˉkaꞈ liꞈ 1 ka naˉ 12 te leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kawˆ tuˬ uiˍ ve a lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ k'o, paw hkuˇ Zaˍhkaˍriˆ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbeˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ miˇ ma Eˇliˇsaˍbehˆ lehˬ, nawˬ awˬ pon yaˇ paˍ paw la tuˬ leh, yawˇ htaꞈ Yoˇhanˬ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Paw hkuˇ Zaˍhkaˍriˆ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ tawˇ maˇ yaw puiˉ leh chaw k'aˍ g'a hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn le. Dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve awˬ na lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ cuˬ leh k'awꞈ dawˇ nyi ve, k'awꞈ henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui cawˬ ve Christmas ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve lehˬ, teˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve. Nyiˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve. Shehˆ, Christmas ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve haꞈ yuˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui yonˍ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn teˇ caˉ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ pa taw, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la yonˍ la ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui cawˬ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Christmas a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ, yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ htaꞈ tanˬ leh, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co taiˍ taiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Mvuhˇ hkaꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ gaˬ la-oˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ paw peuˬ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ-a yoˬ. Mvuhˇ hkaꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ gaˬ la-oˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ paw peuˬ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ-a yoˬ. Oˬ, Haˍleˍluˇyaˍ, Yeˍsuˆ paw G'uiˬsha ponˬ yawˇ yaꞈ la ve, kaꞈ jaˇ kaꞈ jaˇ aˉ boˆ daꞈ ve maˇ cawˬ. Nuˇ hkawˇ ehˉ hk'oˆ ceh g'a zuhꞈ ve. Mvuhˇ kaꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ gaˬ laˇ-oˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ paw peuˬ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ-a yoˬ. Mvuhˇ kaꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ gaˬ laˇ-oˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ paw peuˬ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ-a yoˬ. Oˬ, Haˍleˍluˍyaˍ, Yeˍsuˆ paw peuˬ. Venˇbaˆ yaˇ ponˬ yawˇ yaꞈ la ve,